Симӗс кун чӑн-чӑн уяв. Банка килекенсемшӗн ҫӑмӑллӑхсемпе тата тӗрлӗ акцисемпе усӑ курмалли ӑнӑҫлӑ кун, палӑртаҫҫӗ банк ӗҫченӗсем. Карина тата Кирилл тӗслӗхрен ҫӗнӗ хваттер туянас тӗллевлӗ. Хӑтлӑ та илемлӗ кил-ҫурта пӑхса тата суйласа хунӑ-ха вӗсем. Халӗ вара ҫитмен укҫа-тенкӗне банкран кивҫен илме ҫӑмӑллӑх кунне кӗтеҫҫӗ. Квартиру мы выбрали на Асламас, это прям возле ленты. Хӑтлӑ та меллӗ хваттере эпир Лента микрорайонта пӑхса хутӑмӑр. Пысӑк балкон питӗ килӗшрӗ. Хакӗсем те кунта питӗ кӑмӑллӑ. Сбербанк вара хӑйӗн ҫуралнӑ кунне паллӑ тунӑ май вӗсенчен кивҫен илекенсене ҫӑмӑллӑхсем сӗнеҫҫӗ. Эпир ҫак куна кӗтетпӗр те. Симӗс кун акципе усӑ курса ҫавӑн пекех интернет уҫлӑхӗнчи банк хутламӗсенчи ҫӑмӑллӑхсемпе йӳнӗрех хакпа усӑ курма та май пур. Сберпрайм хутлам хуҫисем ҫак кун тӗрлӗ ҫӑмӑллӑхсене тивӗҫӗҫ. Сберпрайм сервиспа усӑ куратӑп. Иртнинче ҫӑмӑллӑхпа усӑ курма май килмерӗ, кӑҫал вара банк сӗнекен ҫӑмӑллӑхпа усӑ курса подпискӑна туянма тӑрӑшатӑп. Сбермаркет, Сбермегамаркет, Сберстрахлав, Сберинвестици тата ытти экотытӑмсем Перекет банкӗн клиенчӗсене тӗрлӗ ҫӑмӑллӑхпа тата акцисемпе усӑ курма сӗнӗҫ. Ҫӑмӑллатнӑ мелсем укҫа-тенкӗне банкран кивҫен илнӗ май та кредит карттисемпе усӑ курас текенсем валли те пулӗҫ. Ҫавӑн пекех Сбермаркетпа усӑ куракан клиентӑн Сбертав бонус программипе килӗшӳллӗн чӳк уйӑхӗн 11 тата 12-мӗшӗсенче тав балӗсем 20% таран куҫӗҫ. Пухнӑ бонус ҫӑмӑллӑхӗпе асӑннӑ хутлампа усӑ курса туянсан 99% таран йӳнӗрех усӑ курма май пулӗ. Палӑртса хӑвармалла, симӗс кун акци чӳк уйӑхӗн 11-мӗшӗнчен пуҫласа 17-мӗшӗнчен иртет.